Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Amma ba'd. Babu tahrimi sabbil muslimi bi ghairi haqqin. Bab menjelaskan haramnya mencelanya seorang muslim bi ghairi haqqin, dengan tanpa adanya kebenaran. Mencaci menyambati seseorang tapi caciannya, sambatannya tadi yang ditujukan kepada itu seseorang tidak benar. Nah, itu hukumnya apa? Haram. Artinya meletakkan kalimat yang buruk kepada seseorang yang itu orang tidak berhak untuk dikatakan, untuk disebut kepada itu orang, maka hukumnya dalam agama kita haram. Dalilnya mulai dari firman Allah Subhanahu wa taala, qala Allah taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَالَّذِينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَا اكْتَسَبُوا فَقَدِ احْتَمَلُوا بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا, dan mereka benar-benar memperbuat dosa yang jelas. Jadi kita apabila seseorang ini mulai dari perkataan, yalah sampai tuduh ke perkataan atau perbuatan. Cuma yang banyak itu biasanya adanya di perkataan. Menyambati orang, menggelari orang sama aja. Kita menggelari seseorang yang bukan pantas orang itu digelari dengan itu gelar sama. Yalah, kenapa hukumnya haram juga? Nah, kemudian hadisnya yang pertama, wa bihi ilaihi qala wa ani bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Sibabul muslim, cacian, sambatan bahasa kita, cacian seseorang muslim atau mencaci kepada seorang muslim, mencaci maki, itu cacian kada pantas dikatakan kepadanya, itu jar Nabi kita fusuq, satu kefasikan, satu dosa, berarti orang itu sudah fasik. Artinya pependeran yang biasa aja kah sudah, pependeran yang wajar-wajar aja, mbahnya menjawab dengan harus ada jawaban isinya menghina, melecehkan, menjengkelkan. Nah, jadi ini perkataan luar biasa. Yalah, akibatnya nang menyambat, nang mengeluarkan, setelah inya keluarkan ingat lagi. Sehingga mungkin aja setelah sehari ditakoninya, wadah kamu nyambati si anak, pas kada aja kan ingatan lagi. Tapi nang disambati bang sampai kematiannya kada lupa. Coba nang mengatakannya banyak sudah toh habis saya kata ingatan lagi. Tapi nang disambat tadi terekam, kada kamu melupakannya. Itu jar bapak saya nyambati aku bujang tua. Itu jar aku menyambati aku. Baru ada payu. Padahal di mana tahunya, padahal kan bujang tua belum tentu juga. Jangan-jangan ini esok kawin. Wa qitaluhu kufrun, dan memeranginya
memerangi seseorang muslim kufurun, satu kekafiran. Nah, karena itu yalah ini bahwa kita memerangi orang muslim, memerangi yang membunuh, ya kan? Nah, lamunnya ada nih ini rame, sudah ada nang arangnya ISIS, lamunnya ada nang membawa-bawai umroh kah napakah, berhati-hati. Yalah, ini ada sudah satu kelompok ISIS nang menamai Islam tapi bukan Islam. Inya menamai hendak memperjuangkan Islam tapi gawiannya membunuhi orang Islam, membunuhi orang nang bukan golongannya. Lamunnya kada umpat loninya dibunuhinya. Di mana banyak tuh di Suriah, di Irak. Nah, ini orang kita banyak sudah tak kesana, dan bahkan ada hendak kesana gara-gara ada nama bawai umrah gratis. Makanya hati-hati apabila ada orang membawai umrah, hadang-hadang dulu. Hendak ajar umpat preja, hadang dulu. Siapa orangnya nang membawa ini, kemudian siapa garang nang membiayainya, nang membarinya. Kita dalam hukum dulu, dalam hukum fikih, apabila ada seseorang hendak memberi, membayarkan, membiayakan haji kah, umrah kah, itu dalam hukum agama kita kada wajib menerima dan kada sunat juga. Yalah, tapi apabila orang ini hendak mau utangi, boleh aja kita menerima. Lain antara memberi lawan mau utangi. Lamunnya mau utangi, walaupun ada jual jasa, tapi jasanya sedikit aja. Jasa menginjami, tapi kalau jasa kalau memberi, ini kenapa ditakut-takut lamunnya kena ada mat, ada kena sambatan, dan susahnya lagi ada hendak minta balasannya ini nalih, hendak membayarnya. Nah, jadi apabila ada orang membawai hendak umrah, apalagi atau haji kan, tapi banyak umrah para gratis hadang-hadang dulu. Siapa garang orangnya nang hendak membayari siapa, yalah, lamunnya kada dikenal, apalagi nang membari orangnya kada dikenal juga, tahu aja pokoknya itu. Nah, jangan kena aja dulu. Yalah, kena aja dulu. Ini nang ada di mana di Jawa sudah ada nang bawa umroh, sekalinya tulakan, ada tahu lagi dibawanya ke mana, tak umrohnya kada juga. Yalah, sekalinya dibawanya ke mana, ke tempat nang isinya mendidik, memasukkan ajaran-ajaran nang ISIS tadi. Ada nang sudah sempat dibawa, soalnya dibawanya ke situ. Nah, hati-hati. Yalah. Nang nyaman tuh duit sorong juga lah, nang nyaman, ya. Wa qitaluhu kufrun, memerangi orang Islam kufrun. Jadi bila ada orang mengajak jihad, selama bukan dari pemerintah, kita jangan umpat. Jihad ke manakah? Yalah. Selama pemerintah tidak ada mewajibkan, menyuruh, maka kita jangan umpatan. Walaupun golongan manakahnya, asal jihad saja, rejim kada terjual apa orang makna jihad. Jadi jangan umpat, pokoknya sudah nang jelas-jelas saja, sudah pemerintah ada, sudah nang jelas saja. Kemudian nomor 2, wa bihi ilaihi qala wa an Abi Dzar radhiyallahu anhu أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يرمي رجلا بالفسق أو الكفر إلا ارتدت عليه إن لم يكن صاحبه كذلك. La yarmi, tidak ada yang
menyebut atau menyambat rajulun oleh seseorang, rajulan kepada seseorang yang lain, menyebut menyambat bil fiski dengan kefasikan, menyambati seseorang dengan fasik. Fasik ini pina nyaman benar menyambati orang fasik. Awil kufri atau menyambat seseorang itu dengan kekafiran, menyambat seseorang itu nih kafir nih. Illa melainkan tidak ada seseorang menyambati kawannya, menyambati seseorang Islam dengan kefasikan atau kekafiran, melainkan Nabi kita irtaddat alih, melainkan inya nang jadi murtad. Kada gampang. Jadi jangan sampai menyambati orang dengan sambatan kefasikan, kekafiran. Kafir ini jarna, inya nang menyambat itu sudah jadi murtad jar Nabi kita. Macam apa jua pun sehari sambatan macam apa jua pun tah lamunnya terjadi juga, mudah-mudahan kada lamunnya terjadi juga tah baon laki kah ya lah lawan madukah ya lah, tetap harus dijaga mulut, jangan sampai menyambati nang kada haruan. Lamunnya terjadi juga menyambati madu tuh sambat nang bagus saja. Oh nang pemurah, oh nang baik hati, mintu aja jangan. Jadinya dengan pian menyambati nang dengan sebutan semuanya mama menjawab dengan sebutan nang bagus, itu dakwah sudah. Akhirnya kenanya walaupun waktu itu hanya masih sarik juga, tapi kena limbahnya tuntong bisa kena tak bisa insa jerako menyambati inya sambat apa dengan sambatan nang kada bagus, inya menjawab dengan nang bagus. Iya aku madahkan inya macam-macam, inya menjawab nang dengan nang bagus. Akhirnya dapat bisa kena jadi sadar, akhirnya membaiki aja kamu ambil jadi lakiku jar sudah. Nah aku bakal haji jar sudah. Ya lah kasihan ikam jar aja walaupun aku anu kada upah juga kena kecuali ikam sudah anu sudah beberapa malam anyare kada apa aku ini rajin pabila nang sudah lawan ngadun ini maka madu. Arti madu kemanis kalau bahasa Arab madu ini darrah, arti darrah itu nang memudoratakan. Ada kita madu bagus juga bang, kalimatnya bagus dah madu. Artinya walaupun macam apa juga pun kita seseorang Islam ini waktu marah tuh harus ada batas-batasnya. Sampai di mana nang perkataan kita nang kita keluarkan, jangan asal keluarkan, jangan asal bunyiakan. Apalagi yalah lawan anak buah kita, jangan sampai waktu marah, waktu sarik itu mengeluarkan kalimat nang kada bagus. Nah, lawan laki mintu jua, lawan ipar mintu jua. Yalah, macam-macam. Bagaimana jua pun waktu marah tetap harus ada aturannya, ada batas-batasannya. Karena kita Islam. Arti orang Islam itu artinya orang yang tunduk lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita dalam keadaan hal apa juga pun, hal marah tetap tidak keluar daripada hamba. Yalah, waktu emosi jangan sampai keluar dalam lingkungan hamba juga. Jangan sampai pada waktu marah inya keluar dari hamba, maka akan napata memasuki kena napata ke lingkungan nang syaitan. Jadi akhirnya inya dikendalikan syaitan, sehingga waktu marah itu kalimat-kalimat sebutannya penderannya ada lagi murni dari iblis.
illam yakun sahibuhu kadzalik, jika tidak ada keadaan orang yang disambatnya seperti yang demikian. Jadi apabila orang menyambati seseorang, orang dengan menyambati kafir, lamun orang itu memang ada kafir, jadi namanya maka tak boleh kepada orang yang menyambatnya. Inya menyambat misalnya seseorang dengan fasik, yalah apabila disambatnya itu orang untuk ada bujur fasik, maka jadi takkan menyambatnya. Nah coba, yalah pokoknya berhati-hati. Apalagi menggalari orang, inggan melihatnya itu aja tak tidak nyaman bandar menggalari orang. Nah hati-hati. Napa nang kita lihat selama kita kada tahu juga orang itu, jangan mudah mengeluarkan dengan kalimat-kalimat na isinya menghina orang, menggelari. Ini payah benar. Kalau orang waktu pasarikan mungkin aja wajar aja karena saling berbalasan. Menggelari orang ada tahu-tahunya di jalan, gara-gara misalnya ingat halangi motornya, malah digelari nang ada bagus saja loh. Nah jangan sampai. Lamunnya ada mendengar, lamunnya kita kawa tagur, lamunnya ada kawa, ada usah dikawali lagi. Ini sudah artinya orang itu sudah benderanya ada mengikuti Nabi kita lagi. Hadis yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala, dan kita balik ke minggu ini ke Busra. Minggu tadi katakanlah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi syarrafa hadzal wujuda bi bi'atsati akrami nabiyyin wa a'azzi maulud sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil muqaddasil mahmud ذي الشفاعة العظمى والحوض المورود عنصر الفضائل المشهود وكريم الأمهات والآباء والجدود نصبة العالم وسيد ولد آدم من انتقل في الغرر الكريمة نوره وأضاء الكون ميلاده وبعثته وظهوره وطلع الشمس الهداية والعرفان بانفلاق صبحه على كل الأكوان والصلاة والسلام على سيد السادات كامل الشمائل والصفات ذي النور العميم والقدر العظيم والصراط المستقيم والدين القويم والحسب الصميم والمجد الفخيم وعلى آله وصحابته وأزواجه وذريته وتابعيه من أهل ملته وخديجة التي تشرفت بعشرته وصحبته وفازت بخدمته وشهدت يوم بعثته وقامت بتأييده في دعوته ومؤازرته ونصرته. أما بعد. Sampai wa atahu fi baitiha Jibril. Wa atahu fi baitiha Jibril walidil lubbi fil umuri irtiyahu fa amatat anha al-khimara litadri ahwa al-wahyu am huwa al-irmam fakhtafa 'inda kashfiha ar-ra'sa Jibril zilu fama 'ada aw u'ida al-ghiqa wa atahu, dan datang kepadanya, kepada Nabi kita fi baitiha, pada waktu atau pada ketika Nabi kita di dalam rumahnya. Fi baitiha, di dalam rumahnya. Di dalam rumah siapa? Di dalam rumah Siti Khadijah. Siapa yang datang? Jibril, oleh Jibril. Ada gampang. Ini salah satu keistimewaan Siti Khadijah juga nih.
Artinya rumah Siti Khadijah rancak benar, sering benar, dapat dimasuki Jibril. Ada gampang. Jadi kita ya dengan rancak membaca, mendengarkan, mengingat-ingat sejarah perjalanan Siti Khadijah dengan Nabi kita, ialah pertama yang kita harapkan mudah-mudahan dapat berkahnya, dan mudah-mudahan kita termasuk orang yang mencintainya, karena ini luar biasa. Keluarga Nabi kita yang nomor satu. Nah, istri yang nomor satu, istri yang dipuja-puji oleh Nabi kita, istri yang diutamakan oleh Nabi kita, istri Nabi kita yang pertama membela, berkorban pada Islam. Luar biasa. Nah, kedua yang ketiga mudah-mudahan dapat pelajaran macam apa akhlak Siti Khadijah, macam apa perjuangan Siti Khadijah, pengorbanan dan sebagainya dalam agama, dan macam apa cara-cara akhlak Nabi Siti Khadijah dalam mempergauli suami sidin Nabi kita. Itu samuan pelajaran, contoh dituntut tiap-tiap seorang perempuan untuk memperlakukan lawan suaminya, ya lah, suaminya. Wa atahu, dan datang kepadanya, kepada Nabi kita, di baitiha, pada waktu Nabi kita berada di dalam rumahnya, oleh Jibril. Dan tadi ini salah satu keistimewaan Siti Khadijah. Artinya rumah sidin rancak benar didatangi Jibril. Rumah yang rancak didatangi orang yang besar pasti ada barakahnya. Yalah, pasti dapat jua rahmatnya. Ada gampangan Jibril. Bahari waktu ulun masih di Mekah dulu, ini rumah Siti Khadijah ini bintangannya, daerahnya masih kawa diketahui. Di bujur rumah ada rumah Syekh itu. Ya, rumahnya kada ada lagi, lalu sudah dibangun oleh rumah nang Syekh Haji. Waktu ulun masih anyar datang di Mekah sampai beberapa tahun, itu bintangannya daerahnya tuh masih kawa, kita tahu di situ. Nih, di sini daerah sini bekasnya rumah Siti Khadijah. Ini kada kawa lagi, sudah habis rata. Jadi istana raja. Jadi dahulu rumah Siti Khadijah masih kawa, mengetahui mana daerahnya. Rumah Sayyidina Ali sudah kawa juga. Rumah Abdul Muttalib kawa juga. Ada juga kaum kita mengetahui daerahnya tuh ada nang padahal nang tuhan guru nanti daerah sini bekasnya rumah Abdul Muttalib, Sayyidina Ali, sampai rumah nang diwaris oleh Agil, Siti Khadijah. Ini kada lagi, sudah rata. Jadi tempat raja situ. Nang ada nang kawa dikunjungi, diziarahi maulid Nabi kita, tempat bakas lahirnya Nabi kita. Itu aja lagi, lain badan itu ada lagi, sudah habis. Yalah, tempat bakas kelahiran Nabi kita. Walidhil lubbi fil umurir ridiyah, dan untuk orang yang mempunyai akal, fil umuri, pada urusan, pada beberapa urusan, artinya pada segala urusan, irdiyah, maka ada kenyataannya, ada kenyataan, ada pembuktian. Artinya pahamannya, apabila orang yang bakal, orang yang pintar, apabila inya
dalam menghadapi segala apa jua pun urusannya, maka inya orang nang berakal, orang pintar itu pasti hendak sebelumnya itu hendak mengetahui apa kejelasannya. Ini bujur dari mana, untuk kemana, minta tadi. Seperti nang tadi jalan namanya ada orang membawai umroh, hadang-hadang dulu siapa. Nah, orang pintar pasti ini siapa garang nih nak mau kasih, siapa garang nang membawa, nang memberi nang mau kasih ini siapa, kemudian nang membawanya siapa. Lamunnya nang membawanya pulang kada tahu jua jerna kena itu. Harus ada kejelasannya dulu. Yalah supaya selamat. Jadi apa jua pun apabila kita tuh selalu berhati-hati, selalu waspada, insyaallah selamat. Kalau nang rancak napata nang taburusuk nang rancak napata nang bahaya itu karena lengah jua. Ada hati-hati karena kehendakan. Yalah kawin dah minta jua kala. Namun ada orang anak siapa garang, di bapa garang inya, macam apa identitasnya, sekolahnya di mana. Yalah. Nah, lamunnya asal aja sekalinya. Aja pokoknya aja aku barang-barang aja. Pokoknya aja barang-barang aja aku barang-barang aja siap. Pokoknya asal dari ikan. Sekalinya mbahnya sudah tuntung acaranya waktu betate kada kelihatan lagi mbah dipupuri sing putihan. Sekalinya mbahnya sudah masuk kamar kada tahu jua mbahnya sudah mandi anja kelihatan aslinya. Yalah sekalinya kali waktu nambah sanding tadi rambut hiram, sekalinya rambut palsu. Ya, apa kabar? Tahu lagi rupa ini mbahnya padahal sing hirangan mbahnya dipupurinya. Yalah disampo-sampoinya. Yalah pina putih itu pina sesengutnya hiram segala macam. Sekalinya mbahnya mandi habis itu oma putih bah habis. Sekalinya tuh hakai sekalinya. Yalah karena tadi kada waspada, kada hati-hati. Di apa lagi yang sudah bernikah, sudah berkumpul. Nah, jadi apa jua pun, yalah harus waspada. Ini tadi nang dikatakan masalah tadi. Karena di Jawa sudah banyak nang dibawa orang umroh nang gratis sekalinya tak kasih. Ada yang belum sampai dibawanya ke daerah sehingga keluarganya ini kada tahu lagi. Mbahnya dibawanya tulakan, sakannya sokok penataran manasik, sakannya dibawanya ke daerah mana, kada tahu lagi, kada tidak bisa lagi di mana tempatnya, kemana dibawa orang kada tahu lagi. Situ rupanya dididiknya, dimasukkannya ajaran-ajaran namanya sadaqah. Hati-hati kita dalam agama mengaji kepada seorang guru kada boleh juga. Lamun kita kada tahu guru ni dari mana garang, mengaji dari mana garang, sedang mengaji yalah kada tahu, timbul ada bisi majelisnya aja dari mana, ada boleh juga harus dikenal. Jadi jangan sembah mengaji pun mintu juga. Lamunnya misalnya ada orang bawai tapi kita ada tahu alim gak kada kan itu. Yalah sekalinya mendengar sing bagusan. Yalah nangaran jauh sekalinya kaset kada urangnya. Coba. Pas sejarah pengajian sidin itu pas lalu pengajiannya itu guru sekompol tukang. Suara-suaranya pas lalu sekalinya kaset. Orangnya nih, di TV aja lihat jadi ini banyak bendera di sekompol itu muntongnya baik mumpat miir ini. Jadi sekarang iya pas lalu hatinya aku kada tahu lagi mengaji ke situ rasa di sekompol sudah. Rasa kada lain sidin juga kasetnya di mana tadi. Hati-hati juga. Jalan. Fa'amatat 'anha al-khimara litadri ahwal wahyu am huwal irma. Fa'amatat kemudian ia turunkan
anha dari mukanya al-khimar akan tutup kepala. Ditadiri karena hendak tahu, karena hendak tahu. Ahwal wahyu apakah ia nang datang kepada nabi kita itu wahyu? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, apakah itu wahyu? Am huwal irma, apakah ia nang datang kepada nabi kita irma? Irma untuk artinya bisikan jin, bisikan syaitan. Hanang itu siapa tak? Siti Khadijah. Bukan karena Siti Khadijah ini karena ada keraguan, ada. Sidin hendak meyakinakan, hendak supaya bujur-bujur hakul yakin, ainul yakin. Pada sidin sudah yakin benar. Sebelum turun wahyu tah lawan nabi kita ini sudah yakin benar ini ia orang sudah orang jagar orang mulia. Berapa tahun sudah berkumpul? 15 tahun. Kalau tah kawin lawan nabi kita pada umur 25 tahun. Nabi kita napa tak diresmikan menjadi nabi 40 berarti setelah berkumpul 15 tahun. Jadi sudah tahu benar, sudah lawan nabi kita. Yalah, sudah yakin benar. Karena Siti Khadijah ada pernah mendengar kalimat-kalimat nang dusta, kalimat nang bentuknya nang pengkhianatan segala macam. Makin lawas berkumpul makin cinta, makin lawas makin bayakin. Begitu turun wahyu Siti Khadijah kalau nang pertama kali meyakinkan lawan nabi kita. Ujar Siti Khadijah, aku yakin benar nang datang lawan ikam ini bukan nang orang nang manyasatakan. Ini pasti ini sudah dari langit. Bahkan apa? Jadi sampai hendak dua meyakinkan untuk supaya apa tak? Supaya Siti Khadijah ini kada ada lagi alasan nang untuk nang meragukan. Jadi karena takutan kalau tidak ada celah-celah syaitan membisiki. Fakhtafa 'inda kashfiha ar-ra'sa Jibril lufama 'ada aw u'ida al-ghitab. Fakhtafa kemudian menghilang 'inda kashfiha pada ketika membukanya membukanya Siti Khadijah ar-ra'sa akan kepalanya. Napa menghilang? Jibril oleh Jibril. Jadi Siti Khadijah napa tadi untuk menguji ini bujur kah Jibril nang datang lawan nabi kita? Nah, napa Siti Khadijah waktu pada ketika nabi kita madahkan sudah datang Jibril, Siti Khadijah dalam keadaan batutup kepala, bahannya diturunakan hilang Jibril kada ada lagi. Nah itu bedanya antara malaikat lawan syaitan. Apabila malaikat di tempat nang ada orang nang membuka aurat, di tempat nang ada najis, yalah. Nah, ada mau masuk binatang aja tah ada anjing najis kalau tah ada babi di rumah, ada anjing, malaikat kadang mau masuk. Gambar aja tah gambar nang misalnya binatang nang anjing kah atau gambar-gambar nang orang-orang nang pasik kah ada mau malaikat masuk. Ya lah. Makanya di rumah-rumah tuh jangan diandaki gambar-gambar nang orang-orang nang pokoknya nang ulama kada, wali kada, ni kada rumah tak kada tahu lagi hibah lawan nang gambar-gambar nang pemain nang gambar-gambar artis, gambar-gambar pemain bola, gambar-gambar tahu lagi. Walaupun di kamar anak tah dihindarkan juga, bagaimana juga pun dimasukkan dilatih anak jangan ini nakal. Dengan macam apa juga pun usahakan jangan sampai di rumah itu ada gambar-gambar nang menjadikan malaikat itu ada masuk. Apabila ada orang membuka aurat, ada najis, disitulah sarangnya syaitan, sarangnya hantu. Makanya semalam sudah rencak aja sudah
di apa namanya sudah dijelaskan. Nah, rumah jurang lamunnya rumah nang supaya malaikat tu rancak masuk. Napa rumah itu diantaranya jangan sampai najis itu tapang malam. Artinya sebelum masuk malam sudah ada lagi rumah itu, apalagi kamar masih ada najis. Napa contohnya bah nang bakadan akan teh anak tak behera ada heran basuhe biar aja kena sekaligus saja. Sekaligus saja kena lamun nyata bulujur abahnya behera jangan sekaligus. Anak bakami sampat karing kami anak anyar anak basuhe akhirnya kata kau lagi mencari di mana lah kas kami anak karena sudah lawas karing. Nah nang kaya itu kenata rumahnya nang kada itu nang rumah nang kada mau dimasuki malaikat. Kemudian jar ulama mawarisi fakir. Nah pada diantaranya, nah orang itu tak pena, ya hidup itu tak pena kalau pena kada ada pena nang bahagia. Kenapa? Kalau najis sampai tapa malam. Dulu ingat bana waktu mengaji lawan Habib Al-Haq itu sidinta mawasiati badan babuang-buang jisidin babuang-buang makanan tah jisidin jangan kawisi babuang-buang makanan tah jisidin jangan kawisi kumpulakan di wadahnya hanya recehna bawa ka buang hendak di tong sampah jangan buang kawisi itu jisidin dapat mengundang jin jadi akhirnya ya jadi sarang jin. Jisidin hati-hati mana jisidin napata membuang-buang makanan kemudian yang pokoknya kebersihan lah makanan tarajin karena dibuang karena diwisi di mana di kloset napaknya akhirnya kesumbat pampat yalah apa samuan di situ tulang-tulang iwak nang bekas dimakan di situ juga dibuang yalah begitu pulang segala nang walau nang bekas ini yang sudah kada makan situ juga. Jadi samuan kalau setting orang pasal orang buang air, pasal buang air kecil, buang air besar kalau lah ini kada. Walau la ilaha illallah. Ingat benar Allah subhanahu sudah mahajil sidin. Hati-hati sidin on babinian pada hibini sidin. Lawan sidin teh ingat banda teh bata tampas teh sidin diani akan sidin dua. Selalu diingatkan sidin pada ayat belajar. Sidin ini bata tampas hati-hati bata tampas sidin jangan gara-gara sidin ini ada tahu dicara bata tampas akhirnya sembahyang ikam tawaf ikam sidin kada sah. Kenapa? Bah bata tampas nih ya kadi mesin cuci salawar anak nang bekas ada kami di situ juga buat bertetapas dalam waktu nang satu putaran sama baju abahnya di situ juga salawar abahnya di situ juga itu baju kaos abahnya di situ juga itu surban abahnya di situ juga kopiahnya di situ juga itu pulang salina abahnya di situ juga itu pulang salawar anak nang bekas ada tahinya di situ juga salawar. Jadi diputar dalam satu putaran bahwa sudah runtuh surban abahnya karena kalau lagi mencari hilang apanya warnanya karena pinando lagi namanya surban ada lagi warnanya kuning keemasan. Nah gara-gara si bini nih kada dilajari apang si bini jesiden kada diperhatikan, kada diawasi. Dilajari, yalah jisidin surban nang putih-putih, penuh putih-putih juga. Nang mana, nang misalnya nang batetapas nang bentuknya, nang itu nang bahan untuk nang dipakai untuk mengandut atau salawar untuk jahit. Salawar, sumpah, sempah, sompah. Nah, itu bukan itu nah. Salawar, sempak, sumpah termasuk kacamata dada.
Nah, itu Jasidin tu ingat benar tak hendak batatapas membuatkan mesin cuci. Nah, dibasuh dulu. Dibasuh bujur-bujur. Sudah jelas diparah bujur-bujur, sudah jelas hilang anyare membuatkan mesin cuci. Ini langsung dibuat beimbai lawan surat abahnya, gamis, selendang, tahu lagi ya. Surbannya kada berwarna lagi sudah. Ini betatapas ingat sebenarnya sidin tak dulu ingati hati-hati je sidin. Gara-gara itu nah betatapas banyunya membilasnya sama yang dituju. Akhirnya sidin ikam pakai sembahyang tabawa najis kada sah. Ikam bawa sidin tawaf mutabawa najis kada sah. Gara-gara bakas ditapas tadi kada bujur. Hati-hati. Yalah, membilas jangan banyak, jangan pakaian nang datang, banyak nang datang. Yalah, jangan membilas itu dibuat dalam ember, bilas di situ. Ini nah banyak nang datang, itu nang bagusnya. Jangan pakaian nang datang. Misalnya banyak diandak di, ayamnya diandak di mana ada di ember. Nah, pakaian dibuat situ banyak artinya pakaian nang datang. Jadi apabila sebuting itu ada najis, seemberan itu najis jadinya. Itu membilas pulang karena kedua, karena juga bilas pulang pakaian yang ketiga karena pulang sama aja membuang membersihi najis di lantai, di karpet harus hati-hati. Buang najisnya dulu. Di karpet najisnya dulu buang. Lawan apa kain. Ya orang banyak orang teraja enggak kain buruk, orang kain sidin salah banget enggak benar dulu siapa kan maka enggak kain buruk, orang kain yang bersih aja sidin. Unang membersihin itu dengan kain buruk sudah jadi buruk harus Nah, nang najis airnya dulu dibuang. Kemudian itu ya kawas kami itu dulu dibuangi sampai kaki. Anyar disiram lawan banyu. Lamunnya nang masih ada lagi kada karing disiram lawan banyu ini jadi mutan najis, jadi kena najis, jadi banyak najis. Akhirnya tersembahyang taduduki kada sah. Ini gara-gara najis saja. Baik itu pulang orang kada apik lawan najis, jadi kita mawarisi fakir. Makanya jangan sampai apa malam. Jadi manya sudah napa lagi bakas nang salawar anak nang bakas anak kami segala macam. Waktu ini tujuan dibersihi dulu, asal dibersihi jangan nyari buat KMR esoknya mari tapas. Apa kan buat tapas maghrib pulang ada bagus pulang bagi gawe separang maghrib. Nah asal dibilas saja dulu bersih buat dalam ember. Ada tuh jalan bisa nyolong dalam madai. Sampai madahi betatapas. Wa kanat apa tadi Jibril fama ada maka tidak ada lagi kembali au'idal ghitab maka tidak kembali lagi mbahnya dibuka. Siti Khadijah ni tutup kepala sidin, Jibril menghilang dan kada kembali lagi. Au'idal ghita atau ia kembalikan tutup, tak ada kembali lagi juga. Coba. Wa kanat taf'alu dzalika ihtiyatan li diniha. Dan keadaan Siti Khadijah taf'alu zalika memperbuat yang demikian. Apa artinya? Artinya hendak melihati apakah ini Jibril kah adakah dengan cara tadi membuka tutup kepala. Ihtiyatan. Kenapa memperbuat itu? Karena untuk menjaga-jaga atau mewaspadai lidiniha untuk agamanya. Waziyadatan dan untuk tambahan, artinya untuk supaya dapat tambahan biyaqiniha pada keyakinannya Siti Khadijah. Amman nabiyyu adapun nabi kita sallallahu alaihi wasallam faqad kana maka sesungguhnya keadaan nabi kita wathiqan. Keadaan nabi kita wasiqan mempercayai bizalikal khitab dengan itu khitab itu wahyu itu ayat nang turun kepada nabi kita yaitu Iqra
Dan ya ayyuhal muzammil, itu Nabi kita kadada lalu ragu bahwa ini dari nang lain daripada Jibril, dari syaitan, kadada lalu keraguan. Ini yakin dari Allah Ta'ala, bahwa ini yakin dari ini Jibril, duna syakin, tanpa ada keraguan, atau taraddudin, atau kebingungan, awirtiyabin, sama ragu dua. Jadi Nabi kita dengan datangnya wahyu, dengan melihatnya Jibril, sedikit pun kadada keraguan, yakin. Wa fi tilkal lahzatil karimah wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.